Hello friends, aji bi apni khan sob te moi welcome kuri ase. Aji tu ekta ekdam khushi la khobor ase. Etia Nagaland la kiman unemployed youth khan ase, apni khan para rukhi thaka tu aji morning 30 September 2025 morning laga paper te ahi na ase. To Nagaland Police laga recruitment ahibole ase. To bishi khushi khobor ase. Ami khan ke October 6 para ami khan shuru hoi jabo form fill up kura tu. To pura ek mahina dina ase. To November 7 tak eneka dina ase. To kiman jun apply kuribole mon ase, apply kuribi niju kiman jun pare. Aru this time to class 6 para shuru kurina loi ase. 6 pass to backward tribe karne aru 8 to others Naga tribe na. Etu khan karne eneka dina ase. To ami khan narukhi kena aji morning highlight kura la sabo. Aru moi advance apni khan ke etu koi dibo de. Etia bi moi video ke etu khan sob koise bole to video to besi 30 40 minute eneka laga hoi jabo. Etu karne moi apni khan ke ki tu important ase etu kobole ase. Aru moi etu ke sai loina moi apni khan ke ki tu bishi important ase etu highlight kuribole laga ase. To apni khan morom para moi PDF laga moi apni khan ke bhal para short kurina di ase. To etia busti te thaka khan main tu apni khan karne bonai dia la ase. To apni khan download la link na parile bi moi la video to post kuribi, post kurina apni khan screenshot loi kena apni na janile bi apni khan laga kun kun usor te jai kena etu kineka ase koina bhal para explanation kuribi koina apni khan kobo pare. Aru jai ja video ke moi etu olop ena khata banaise to yate na buja khan bi bishi thakise. To apni khan moi etu bhal para page to last laga video ending te moi apni khan ke chari dibo. To apni khan yate para screenshot loi kena bi apni khan sabo pare. Hoile bi ki tu important ase moi apni khan ke etu bi koi dibo etia to. So guys, shuru kuribo. Yate aji morning la paper la ena thakise, Nagaland Police open 1176 vacancy ase dei. Bishi ase etu to. Ile hoile to etia jua mohina khan etu whole Nagaland karne ini forest khan to 150 plus na eneka khan olai thakise. This time to eneka nohoi, 1000 par ase. Kiman jun etia apply kuribole mon ase, unemployed khan kiman ase, apni khan try kuribi koina moi la best of luck bi apni khan ke etu bi wish kuri di ase. To eneka ase, Nagaland Police open 1176 constable post for indigenous candidate eneka ase dei. To yate para 1176 vacancy eneka ase. Aru etu tu kineka jabole ase koile khali online lagai jabo dei. Online form e apni khan submit kuribo paribo. To etu police station bisari kena apni khan form lobo ki ki khan etu khan apni khan etia dimag na khabole karne etia moi apni khan ke etu koi di ase. Etu khali apni khan computer center visit kuribi. Yate tai khan examination fee bi yate 300 lobole ase. To 300 paper works khan karne eni 500 ki ki khan to dhuri na apni khan jabi, jai kena 300 to etu to apni khan ke department ke di dibole ase with online dibole laga ase. Etu piche te class laga tu moi already koina ase, class 6 pass for backward tribe. To backward tribe, etia backward quota kiman ase, etu khan to class 6 pass para lobole ase. Etu piche te class 8 pass for other Naga tribe eneka ase. To class 8 pass for others Naga tribe, yate Sema thakibo, Ao thakibo, Lotha thakibo, etu khan karne to 8 pass para ase. 8 pass and above kiman purile bi eneka laga ase. Etu piche te yate age relaxation tu eneka ase, 18 years hobo lage aru 38 opor te nahobo lage, 18 years to 38 na. Iman eta tu etu tu moi la hisab te bishi manu ke opportunity pabo niki. To koshish kuribi, eta 38 hoina thaka khan bi thakibo, hoile bi apni laga etu recruitment laga etu nahoa agete apni 38 par hua nai koile to apni karne bi chance ase. Kile hoile November phale ase, to moi la hisab te yate ena thakibo ki apni form apply kura time te hoa khan ke accept thakibo niki. Aru eneka ase, government employed khan ke to tai khan para ena likhina ase, government employed will be allowed as per the government notification ase. To etia employed kurina thaka khan government job te already 5 sal 6 sal kam kurina thaka khan tai khan karne to government laga notification hisab te tai khan ke to relaxation etu pabo niki. To eneka ase. To etu piche te yate apni khan ke moi etia kobole laga tu district wise te kiman kiman ase na, etu district wise te bhag kuri dina, tai khan para divide kuri na ase. To etu apni khan ke moi etu porai dibo. Can see apni khan ke bhal para eneka bhag kuri dina ase. Yate Annexure 1 ke ase, district wise post allocations based on tribal ratio ena ase, tribal ratio aru district wise hisab te ena kurina tai khan para bhal para bhag kuri na ase. To niju niju la jaga te kot kot te thakile bi ahi kena yate participate kuribole, recruitment ke participate kuribole koshish kuri janai di ase. To etia ami khan sabo district tu ena ase, district, tribe aru number of post ena likhina ase. To yate Dimapur, Chumukedima, Niuland, tai khan ke to open competitions for all Naga indigenous tribe of Nagaland. To tai khan tinta ke to ena dina ase, 144 dina ase, 144. To tai khan laga niju la jaga te hobo etu. To tai khan ke 144 vacancy dina ase. Etu piche te ami khan niche te sabo, Kiphire district laga to, Kiphire district ke to charta tribe hoi ase yate, Sangtam, etu piche te Yimkhiung, Tikhri, Sema, yate charta ase. To Sangtam khan ke 24 vacancy dina ase, Yimkhiung khan ke 11 dina ase, aru Tikhri ke four dina ase, Sema ke four dina ase. Etu piche te ami khan Kohima laga sabo, Kohima te ena ase, Kohima la Angami ase, Kohima la Angami khan ke 83 vacancy dina ase. Etu piche te Tseminyu, yate Rengma ase, 42 vacancy dina ase. Longleng tu form hobo tribe tu, Longleng ke 36 dina ase. Etu piche te Mon district la tu Konyak ase tribe tu, to yate 166 dina ase, 166. Etu piche te Mokokchung, etu tu Ao tribe hobo, tai khan ke 133, 133 vacancy dina ase. Etu piche te Peren, Peren tu Zeliang laga ase, to 50 dina ase, 50 vacancy. Etu piche te Phek khan tu Chakhesang hobo, etu ke 103 dina ase, 103. Etu piche te Malori tu Pochury hobo, etu ke 15 vacancy dina ase. Etu Tuensang, Tuensang tu AB ase, yate Sangtam khan bi ase aru Chang bi ase. Chang khan ke 44, etu tu 44 vacancy. Etu piche te Sangtam te 25. Etu piche te niche jabo ami khan Noklak te. Noklak te Khiamniungan khan ase, Khiamniungan khan ke 42 vacancy dina ase. Etu piche te Shamator te tu Yimkhiung aru Tikri thakibo etu ke. To etu ke 25 dina ase Yimkhiung ke, aru Tikri te 9 vacancy dina ase. Wokha, Wokha tu Lotha ase. Lotha khan ke 110 dina ase. Etu piche te Zunheboto, etu Sema hobo, 106 dina ase. To etu district wise etu tahan bhag kurina ase, aru tribe wise bi tahan mention kurina ase. To kiman jon try kuribole ase, try kuribi. Etu tu ekdam bhal opportunity ekta ase. Ami khan sob etia unemployed youth khan karne etu ekdam bhal opportunity ase. To kun bi try nakurina, "Eh, moi tu nalobo," etu khan bhabna nakuribi. Vacancy bi bishi ase this time tu, 1000 and above ase. To etu apra kiman jon koshish kuribole ase, unemployed khan kiman youth khan ase ami khan. Etu tu bishi, etu 10 years piche te eneka ola laga hobo. To try kuribi nichu la best, aru running hobi ki hobi, etia pra physical tu thik thak maintain kuribo lage. Aru yate apni khan yate description kiba kibi khan sai lobi. Na je kinika knock knee khan hole squat aina suku tera hoa khan etu khan tu bishi na lobole ase de. Moi etu apni khan ke eni adha explain kuri ase. Apni khan age te moi koa nisna apni khan website te check kurina etu pa nai koise koile bi moi la video last te moi apni khan ke chari dibole ase. Aru bi duibar koi ase, apni khan repeat repeat koise koina napahoribi. Kile koile previous video ke bi enaka bishi huta huti thaki, moi last te bhal para chari dibo etu khan tu, PDF laga file moi bhal para loina apni khan ke chari dibole ase clear tu. Etu video download kura time te bi apni khan ena kuribi, side la bottom etu dot dot tinta thaka etu ke click kuribi, click kurina apni khan video quality tu high quality te bonabi. High quality te bonaise koile tu etu choto choto thaka tu sapha hoi tu bhal para clear dikhibo. To eneka etu screenshot loi kena apni edit kuri bhal para rakhibo pare, aru bhal para etu kineka instruction khan kineka ase apni khan sob yate sabi. To etia nisna running kiman kilometer ase, nohole height weight khan, etu sob to apni khan etu choto moto khan etia laga tai khan laga PDF file la sai kena apni khan ready kuribi. Aru moi wish kuribo sob manu ke, etu tu bishi sal piche te ola laga ase, sob manu nijor laga best try kuribi. Aru this time ola nai koise koile bi mon dukh nakuribi, kile koile tu bishi alag alag vacancy bi ahibole laga ase, aru central laga, state laga nohoi na central laga bi thakibo. Etu tu khan ke try kuri thakibi koina apni khan opor te all the best wish kuri ase moi la side para bi. To kiman jon unemployed ase, ekdam bhal para try kuribi. To etia laga this month olabo koi kena information tu previous, jua hapta first week of September ena time te dina thakise, to aji olaise. Etu aru apni khan upor te etu laga news loina aise, short news hobo. To till then sob manu bhal para prepare kuribi aru bhal para bohibi apni khan bi, aru exam karne bi olop preparation thakibi, aru health karne, nijor la health karne bi running hobi, high jump, long jump hobi na. Etu yate moi mention kuri na ase, apni khan na pura age te koi na ase, high jump, long jump khan apni kiman pare iman apni ke marks hobo de. Aru etu push up khan, pull up khan na, etu khan eneka hobo. To sob manu bhal para prepare kuri thakibi. To till then sob manu next video ke ami khan log kuribo, sob manu bhal thakibi. God bless you all.